Organización Los Cuatro Fantásticos Sonideros te presentan el regreso del líder de los sonidos en México, Pedro Perea, Sonido La Conga. Sonido La Conga. La Conga. La Conga. La Conga. Y desde Milwaukee, Sonido Chester. Y desde Chicago, Illinois, Sonido Amistad Palermo y Sonido Aventura. Y representando Indiana, Sonido Wizard. La preventa solo $25 en Discoteca Los Reyes y Discoteca Francis. 18 para entrar, 21 para consumir. Más informes 574-202-4572 y 238-1676. Atención a toda la banda sonidera. Los esperamos ese sábado 23 de julio en la Carreta MX. El regreso de Pedro Perea, Sonido La Conga.